ЦӀенош дац, цхьа камыш тоьхна цӀенош хилар церан, сан чу дагадогӀу хьуна, цхьа камыш тоьхна, церан цхьа банаш вай котаме, вай Нохчийчохь, серьёзно боху шуьга, котаме банаш яц вай Нохчийчохь. Уьш гӀоле хилар церан цӀенош, полностью дӀабоху шуна ас, да, цо хилар цига чекх. Церан нах бара-кх вайн хӀун бохуш, вай бежане даржош, вусхи даржош. Уьш по сегодняшний день бу-кх вай бежой. По сегодняшний день. Царах иштта ала, алар, бежо алар. Бежой ю-кх уьш, бежой. Обарг ву нисбо. Обарг цӀахь вуй хьо, арахь ву хьо хӀинца? Делахь, сан цӀа хьайна велира со, Абади. Со бакъдерг аьлча, цхьа ши кӀира дара, чӀогӀа дуьйхьна ца могуш хилира со. И цхьа вирус цхьа хӀума лаьтташ тера дара ас. И 1 май, 2 май, 3 май, короче, дерриге бале а даьлла, цхьа вирус лаьтта аса. Ара ца волуш Ӏаш вара, томара араваьллера со. ХӀинца суна гӀо лахьа, Абади. ЛадугӀуш вуй, Абади? Ву дера, ву дера, ладугӀуш ву, обарг, хьадийца ву хилча. Сайн дагар дӀадаьлла аьлла, араваьллера со. Дагар дӀадаьлла хилла а ца хилла сан. Короче, шина постехь саций аьлла, саца а ца еш, игнорировать дина, кхоалгӀа постехь, короче, дуьйхьна сацийна. Штрафстоянки, короче, чу а теттина, номер ша а яьхна, чӀургана колодкаш тоьхна, со меттах ца валийта. Короче, дӀалаьцна цара со. Хьалдаьллера, даьллера? Дагар хьалдаьллера. ТӀаккха дуьйхьна, уккхара яц хьуна аьлла, короче, церан колодкаш кхиссина дӀаяхийтина, тӀехь номерш йоцуш, короче, кхин 200 километр дӀавахана-кх со. Молодец. Со сайн охьаяьсса езачу хьавеана, охьаяьссина, кхана Ӏуьйранна 8 сахьт даьллачул тӀаьхьа вай телефон тоьхна, шайн ден нахала дена сеттера со, тхан дена хьана яхана, йина йоӀ йогӀана аьлла-кх аса. И номерш цара суна шаьш яйина, цара уьш тӀе ца хьийзехь. И номерш цара тӀе хьийзар ма ю, вай кхин дӀа а гӀур ду. Цара уьш тӀе ца хьийзехь, и номерш йоцуш вай дӀа а гӀур ма ду. Вай ихан, вай номерш лагерехь ца лелийна. Номерш, тхан юьртара цхьамма цӀа а ша машен юьллучу хенахь номерш цӀа а цӀанца хи вара вай, хӀунда ца цӀан ю аьлча, и номерш государственный машен са ю аларх цо. Цунна цӀа уьш тоттахетта, цӀа уьш цӀан еш яцара бакъдерг аьлча. Правашнас дӀа ца елира бакъдерг, техтолан хьаяьккхина цара соьгара, номерш хьаяьхна. Номерш яц вайгахь, вайна оьшуш яц, и кехаташ яц, и вайна оьшуш, я праваш яц вайна оьшуш. Нана Ӏуьйранна 8 сахьт даьллачул тӀаьхьа хӀур ду, хӀур. Ну, со, короче, цига дӀавахана-кх, те штрафстоянкера дӀавахана-кх со. Абади, хьо суна тӀекхача там бара хьуна, хьо личка чу цкъа яздар дагадеара суна, баш генахь ма вац хьуна со. Охьа вагӀа, нормально ваьшна бина тӀом бийр со вахе. Араваьллера со, иштта я чу только услышал, хӀун элира ахьа? Баш генахь вац хьуна со, бара сан, хьуна тӀекхача лаха, хьо тӀекхача там бара суна. Делла, ма хаза хир ду, хьо чу ва, заворачивай, со хьоьжуш ма ву хьоьга. Любое время. Язъе, ваьртира со цхьа премиум, хӀунех дина, минех дина аьлла, ца язъелира соьга. Ас адрес чу тосур ду хьуна лички чу. Мегаш ду. Мегаш ду. Иштта хьал ду-кх, короче, дагар дӀадаьлла ца хилла сан, короче, зря я уехал вообще. Парацетамол хӀума яцара, яцара? Соьпаш сатохуш дика витира цаьрца. Ай, ай. Бас и дена, нанна дуьхьал бегӀара хьуна царна. Уе груз вахьилний ада? А? Абар груз вахьилний ада? А, кхана вахьа еш ю. А дагги ара дуьхьал хан ял хан хилар дара са галдаьлларг. Дуьхьал ешчуьнга телефон дӀатуа, схьатуа дуй. Ну, короче, шаьш наряд хьакхайкхина, шаьш кегвийр ву хьо бара, шаьш боршан нах дац, шу кхоъ ву бара-кх, шу кхоъ ву-кх, шу борш дац шу бара-кх, суна тӀекховдда, шен ден нахала ден сеттала Ӏуьргаш ду, вайгахь-м герз ду. Законно. А хӀун бара? Баха, баха, ца хӀитти, ца хӀитти. А, номерш, короче, дуьйна. Хьай, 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 шайн гий вахка шайн номерш. Бадаьржа кехаш дуьххьара дуьйна. Ӏехира цара сан кехаш хьало дӀа а, проверка йина аьлла. Праваш ас царна дӀа ца елира. Лур яц. Ас армехь дуьйна, со харц Ӏа вара со чӀогӀа дуьйна. Короче, комсомол волчун исключить вира-кх со. Ленкомат чохь собрание, тхо замполит ву. Йо, комсомолчуьра дӀаваьккхина, хьайн комсомольский билет хьалавала аьлча, иштта хьала а айбина, гайта а гайтина. ХӀара дош, хӀара чот хеташ ма вацара со. Ну, ас шуна дӀа а делла, дай и шош дехар дац, хӀунда аьлча аса Нохчийчуьра дуьйна хьан дена ду, Нохчийчу дӀа а гӀур ду аьлла, аса дӀа а ца деллера царна. Ну, шу комсомол-момсомол, шайна лаьа дӀаваккхалаш дон, бож Ӏен дина, дӀавелаш, ка тоьххе дӀавелаш, бизгити и, аша и шу сетош и кхо копеек яри, ши копеек яри, вуй яри, йиъ копеек яри. Уьш суна бухуьйсур ю-кх аьлла. Пусар ца дира. Юха шаьш дӀа а хӀоттийра. Сех веш санна. Цуьнан ден праваш дӀалур яц. Иштта, короче, хьал ду-кх, кӀентий. Оха чохь дуьйна наггахь налогаш дӀаяла еза, хӀара дӀаяла еза, хӀунда аьлча законопослушный хила веза бохуш, иштта цхьа хӀума хилча, ас ала а олий, до шайн цивилизованный йолу шайн пачхьалкхашкахь долу хьал ма дийций шу кху дурдомехь олий. Оккха цхьа а ма яц, оккха кто не успел, тот опоздал, оккха закон джунглей ду. Аре пачхьалкх яц, аре хӀума яц, оккха цхьа а Единая Россия, хӀуна яц, цхьа а Единая Россия, цхьа а ма яц, абади хьуна хаьий, эс Пятигорске сехьа ваьллачул тӀаьхьа дуьйна. Через каждые 10-20 километров дуьйна блокпосташ хӀиттина, как отдельное государство дуьйна Ӏаш ю кхуьрш. Да, дера бу-кх, дера бу-кх. Цхьаьллиг вара цхьаъ дуьйна. Цхьана постехь хьо пробить вечу нах чисто вукху постехь пробить вечу. 2012 годехь хӀун дара, хӀун яздина, хӀун яздина? Цхьаьллиг вара цхьа единый цхьа хӀума дац кху кхера. Дурдом ю-кх натуральный. Дурдом. Шен вара деннахьлица цецдилла, кху сара пачхьалкх хетачунна, хӀо пачхьалкха ша патриот ву бохуш лелаш мел волчунна шен вара деннахьлица. Пачхьалкх ма цӀа я, я, Оборга надо, это самое, отсоединять от микрофона. Да, сама шоьгӀало. Дела, дӀай эшна, дӀай а аьлла кхас. Лоьхуге аьлла. Цунах вал волавеллани, дӀай. ДӀахал хеталуш ма дац, баркалла алар бе. Алар диснарг дешо ду олуш, цхьа хӀума ду-кх. Оборг, одно то, что ты живёшь в этой стране, ты уже патриот. Дела, им дон хьун подигала. Аса кхаьчна мел деш болу тӀом бац. Маршалла хила, Заза. Шо, Санчо, маршалла. Маршалла, Масай. Оха чохь тахана цхьамма, ас бадаьржа ладугӀу сан, хӀунда аьлча сан связь дӀаюьллу, баш юкъа ца гӀерта со, хӀунда аьлча со гӀал, гӀал, гӀал бохуш, жӀаьлех санна лета волавелчи, хезаш ца хилча, дош дац олий. Чохь цхьамма, тахана цхьамма цхьа анекдот ала гӀоьртира, суна хьа Степан варий те моьттуш ву со иза. Выколи мне, вуй, глаз аьлла бохуш. И на самом деле, и анекдот муха ду хаьий шуна? Ваня, короче, дуьйна, поймал золотую рыбку. Ну, рыбка, как всегда, дуьйна, умоляет, просит отпустить, там желание, дуьйна, уй, разгадать, угадать, уй, уй. Ну и тут же предупреждает, дуьйна, золотая рыбка Ваню. То, что ты будешь у меня просить, у твоего соседа вдвойне будет. А Ваня тут репу почесал и задаёт вопрос, дуьйна, золотой рыбке. Подожди, подожди. Если я у тебя потребую дом, у моего соседа два дома будет, да? Да. А если я корову, у него две коровы будет? Да. Не, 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 не пойдёт. Выколи мне один глаз, бобар. Шен соседа ши бӀаьрг баккхий хьоьжуш вуй. И йогӀу гӀазкхийн натура. Ни себе, ни другим. Мила вара, Степанов, цхьамма аьлла бан дӀасара, ну, цхьа, может, цунна кхечу агӀор хеза хила там бу, суна иштта хеза ду и анекдот. Анекдот дац и, на самом деле, действительности долуш ду-кх и. Сосед, ты сидячий? Да, давай вон того соседа, да, он тоже засадим. И ду-кх гӀе, гӀе натура. Шайх тера дӀатаро гӀе, иза чу валийта ваьшшим бохуш дуй. Просто гӀан ю ахь. Ӏавеш вогӀуш хӀун ю хаьа, да, хӀорш, боккъал ю Ӏаш ву со 30 шо хан ю со, хӀорш хӀун адамаш ю, хӀорш муьлхачу Делах кхоьллина ю, та, я так и не понял. ХӀорш вообще, хӀорш йимуни хӀун ю, да, цу хенахь тӀаьхьа а вац со хӀинца. Къамел дац, диканаш бу гӀан ю ахь, цхьа жима цхьа адамалла йолуш, иза цхьа, хьуна цхьа гӀо-накъосталла дийр долуш, цхьа комаьрша ишттанаш бу. Ну, всё равно, и шайн цхьацца хӀумаш ду церан, и цхьацца долу хӀумаш, и шу, ладно, не без греха. Но всё равно, короче, вай ца деза кху гӀан. И вай бӀаьрг хьадаккха ца деза кху гӀан. И ду-кх и интересный хӀума. Но тем не менее, вайна завидовать деш дац. Бала бохкуш бу шуна хӀорш. Цунах а вай шайла гӀоли долуш ца лало кху гӀан, короче, да? Ша мел дерг обарг. Иза вуй, ца лало дера. ХӀунда аьлча ца лало, ца лало. Их во всех отношениях. Поэтому они нас ненавидят, обарг. Вай ду-кх хьо къамеле ваьлча дон, вот у вас вот это вот прекрасно, вот там старших уважаете, там, хӀун аьлла дина, къаьхьа дан йоккха топ, хӀун аьлла дина, ну, айо, дон, цхьа жима къамеле вала, всё равно шайн хӀумаш ду кху гӀе. Ну, кхин цхьа хӀума эр ду ас. Йо, чухьара хезаш долу хӀумаш ши дон, и Ӏарбой, и экхарой яц, и экхарой. Уьш суна вообще дон дац, хӀара гӀаьскхи суна бӀозза гӀуре хета терил. ХӀорш-м хӀокхеран цхьа гӀехь, бер бер дуй хууш дуй, жимниг жим вуй, жимниг жим юй хууш цхьа понятеш ю, церан ма яц, цхьа а понятеш, и экхарой. Уьш вуй ямоне, а? Эцу хӀумаш тӀехь дон, суна хӀорш дуккха а гӀоле хета дон, эцу Ӏарбойла. Суна-м уьш сайн жизнехь иштта шиъ бен гина а яц дон, и Ӏарбой. Гинчара хӀо чохь хьадуьйцуш дон, цаьрга ладоьгӀуш дон, вообще адамаш я яц-кх уьш. Просто царна тӀаьхьа а хӀоьттина, эсера саьӀамаш йина дон. Лелаш берш бац хӀара вай уггар, хӀара вай тоьлла долу, хӀара дуьне дон, цецдаьлла долу, вай санна дон, гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла. Вот вуй, обычаи, те, вуй, предков дон, сохранили единственный народ бохуш Ӏаш бу берриге. ХӀорш дон, Ӏарбош тӀаьхьа а хӀоьттина дон. ХӀун яди, мин яди. А хорошо, Ӏарбой, уьш, Ӏарбой хӀоьттира вай. Царна юкъахь цхьаъ дон, Дала хӀун яздина вазина ваийтинарг дон цхьаъ. Нормально ву, ма дац нах хӀорш боьхамаш яра, дочо, цхьа нормально хӀума ду, вайн хьакховдийнарг аьлла, дӀа оле волавелча, хӀара царна тӀехула ваьккхича галваьлла ма ву хӀара. Иза шо кхаьчча бере а далийна. Валан тӀехь дуй би, шен кӀант вина, хӀун яхь динарг вина, юха дуьхьал цуьнан шен ши чай яхийтина, юха туьхьа цуьнгара хьа а яьккхина. Вообще хӀокху хӀара царна массарна тӀехула тӀекхоьссина ма ву хӀара. ТӀаккха цаьргара хӀун хьан оьцур ду? Цунна ца кхетий хӀара? Саго лелар долуш хӀума дац, обарг саго волуш, саго лелар долуш хӀума дац, и шу да. Дела вазлора дац, Къабади, Дела вазлора дац. Ша нохчи ву бохуш, шен кийрахь дона, ша и нохчи дог долчо абсолютно тӀелоцур доцуш долу хӀумаш ду-кх уьш. Оцу чохь хьадийцаш долу хӀумаш хьаьжча дона, со-м цкъа а хилла а вац эцу чохь дона, дӀа Делан къинхетам хилла, эцу гӀурт юккъехь дона. Эцу исхлам ю, исхлам. Оцу чохь хилла цхьа а вац хьуна вай хила бог, вообще, нохчий чохь со чохь ца хилла дона. Делан къинхетам бу-кх со чохь ца хилла волу. Ӏийна де хӀун яа диниг яра. Суна дуьххьара доьгӀна, вай хьалха доьгӀна, совет Ӏедал долчу хенахь доьгӀна, цхьа гуш ма дацара уьш. И хӀумаш доьгӀна, и до, кхечу пачхьалкхехь долу хӀумаш вообще цхьа, как бы, гойтуш дацара, цхьа наггахь Америкехь и негарш, уьш доьгӀна, тӀемаш беш, уьш хилла, церан до цхьа 30, хӀун яа дина год, цхьа 40-й годехь хилла долу хӀумаш, и хӀумаш гойтуш доьгӀна, цигахь и гӀурт хӀинца а бу бохуш, и хӀумаш гайтара цара вайна. Двухэтажный автобус, ши негарш хьаллакх тӀе бохуш, ши вуьйш хӀун яа дина бохуш, и ца гӀалат, я уьш дой, церан цхьа, когда-то там были, а щас равноправный хилла тӀера. Негар цхьана президент хӀоьттина Ӏаш бац уьш, Обама яри, ву яри, и обезьяна. А Ӏарбойн пачхьалкхехь хӀун яа, вайна кхаьчча хӀун дуьйцу, цхьа Делан пекъар ву, хӀун яа дина, цхьа миска ву, хӀун яа дина, дирш, хӀун яа дина, кхел тӀе а йоьхна, юххе цхьа хӀун яа дина, цхьа шен бедарш а эцна, шен йомеш зеттина йолу хӀумаш йоьхна, вана хӀара, уьш санна цунна дӀаелла, хӀун яа дина елла, аса метахь бари, вана хӀун, и шен е йоцу, и йомеш зеттина хӀумаш дӀаелла, верзина цӀена а ваьлла, дӀахӀоьттина те иза аьлла. Ва, ма дийца хьаш доцуш, ма дийца хьаш доцуш, туда-сюда. Просто ца кхетара-кх цунах. Я йо, доьгӀна, хӀара, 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 хьаза тӀе баха, дӀабаха, схьабаха, буьйр-буьйр, я, я, ци, йомаш гейс доьгӀна, хӀара берзина цӀе бойла, хӀара, дуьйцуш долуш дац, эх, ух доьгӀна, хӀара, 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 че, масо дуьйцуш долуш дац, и цӀонгнаш тӀехь гуш, хӀара муш гича. Со вообще цецваьллера-кх цунах. ХӀара хӀун ду аьлла? Оцу чохь масийтта ма олу вай нохчаша доьгӀна, лелош долу хӀума доьгӀна, цхьа борш доьгӀна леладо. И салам даьржа доьгӀна, вай нохчаша санна доьгӀна, борш и саламе доьгӀна, сий дина, къам хӀокху дуьнен чохь да а дац. Зудчуьнга цхьаьна: «Салам алейкум, минядин алейкум, алейкум», бохуш доьгӀна, раз-пурх доьгӀна, налево-направо нохчаша раз-пурх дӀасакхийсина а дац иза, и салам эса даьлча. И вай ду и дин хьала а айбина лелаш дерш. И до Аьрс бин Абу-Бакар бохуш ю кхочу цхьа къано, къано аьлча, хан дӀаяхана хӀума. Цхьа нормальный адам ду моьттуш доьгӀна, цуьнга ладогӀуш Ӏаш вара со доьгӀна. Дукха палкиг бу волалира-кх иза. Оцу тахана дан моьтту цхьамма ала а элира. И саннарш бу ара вайна юкъахь гӀурт деш беш аьлла. Аче мотт доьгӀна, хӀун яа дина, бовш бу, къаьхьа де ду, хӀара ду, важа ду, хӀун яа дина, вуй, Гринпис ю, хӀун яа дина, вуй, ЮНЕСКО ю, хӀун яа дина, юкъа баьккхина, цара тӀехь хӀун яа дина, билгал баьккхина, къаьхьа де бохуш доьгӀна, дӀа а волавелла, ва рахьматуллах, къутур-путур, хӀун яа дина, ала, ва, десятиэтажный салам шуна яа дина, юха цхьа пайхамаран историш йийци дӀа а волавелла, нохчийн мотт доьгӀна, ца байина гӀерташ, яьккхина ролик йогӀу. Ас яздинера цуьнга: «Ваша, хьо хаза дӀа ма волавелира, хьо мича хахка дӀа аса», тоьхна со заблокировать вира цо. И юкъа, и вот и санна йолу хӀумаш юкъа чохь доьгӀна, яа дина. Хьажа тӀе доьгӀнера, цигахь цхьа хӀун цхьа 100 шо кхаьчна, цхьа Ӏарбо Ӏа а веана, цхьа куьг хьала а айина, хӀун яа дина, куьг даьсташ. Ялх 100 шарахь доьгӀна, кагийна болу бусулба динний букъ хьайбина аша, дӀанисбина аша, нохчий элира боху, вайн шайн вара ден нахьалт хила шуна, шу хӀун деш яра 600 шарахь доьгӀна? Шайн букъ кагбайтина, а? Тварь шаьш ма яра йолу акхарой. 400 шарахь нохчашна тӀехь эр доккхуш ма яцара шу, цхьаллиг вара цхьаъ доьгӀна, хезаш доьгӀна. Тахана и тӀом бечу хенахь, и Аллаху акбар бохуш, и гранатомёт йиттина, эцарах доьгӀна, ох, вай аьлла доьгӀна, йоккха чӀогӀа престиж хилла, гӀай дин хьала а айбина доьгӀна, и дӀайолалара акхарой. Нохчаша хьала айбина ду-кх церан дин. Акхарой шаьш ма шаьш боршан нах яраре ас даима ош даре, хьала дуьйна а доьгӀна, догӀу Палестинехь доьгӀна, хӀун яа дина, ош тӀулгаш кхуьйсуш Ӏаш ю, вукхара хӀокхарна къийгаш санна хьуьй доьгӀна, тоьпаш етта. Ош боршан нах йоцу дерг, нийса етта. 500 миллион Ӏарбой, хӀуьттий доьгӀна, Нохчийчоь жима ю олу и даже, баш дукха йоккха йолчу дац Израиль. Го баьккхина бусулба пачхьалкх ю, дан хӀумма а дац жуьгташна. ХӀунда аьлча уьш борш боцу дела. Хьо нохчий барт ца тиба, ва, чеченцы, вы где, бохуш доьгӀна, мохь бетташ доьгӀна. Шайн вара ден нахьалет хилира шуна. Шу Ясин Арафат обезьян доьгӀна, Ельцин обрис йохучохь мичахь яра шу, шайн ден дакъа аша декхадараш доьгӀна. Это внутреннее дело доьгӀна, Россия бохуш. Тварь доьгӀна. Нохчий хилла кхара дерриге дуьне доьгӀна спасти дан дезаш берш. Шайн ден дакъа текхадо аьлла-кх, шайн ден дакъа ду хьуна. Нохчийн къомах са сагатдеш, кхечарах сагатдеш верг вуй, бусалба хӀун дина, шайн ден дакъа текхадо аьлла-кх, шайн ден дакъа. Цо шун нах ца хета. Цхьа хьайн къомах дуьйна, хьайн чуьра дуьйна дӀаволу, хьайн чуьра дуьйна дуьйна сагатде. Дуьйцуш товш дац а дуьйна, хачи эла юьззина ял нери йолуш дуьйна, нахана ца гатто са. Со дукха векан бехк ма биллаш, просто дуьйна уже дог эцна дуьйцуш ду шуна сара. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. 1 минут 57 секунд йидара сан. Лакха хьуна, вистхила. Ядерная кабан ду я. Жоп тӀехь лар йоцуш, дуьнен чуьра вовш, тӀехӀотта барз боцуш, къонахий бовш, шен шийда нах лахлуш, дай мохк бу бовш, балано даьржина адам. Сан къоман Ӏазап дина шу кеста лай, шайн цӀарах урамаш кечдина лай, дуьнен ца гина сила къиза лай, хӀара Ӏазап далийнарг ву кеста лай. Ша волчохь ца Ӏебаш ду цо вай, къела дӀакхехьа ца дуьтуш вай. Лайна бен оьшур вац ша санна лай, дуьнен чохь сийлахь ю къонахалла вай. Цхьа къонах тоьаро хӀу дай а лай, шул боьха хила веза шух кхера лай. Ша лелачохь ахь коро къонахчо лай, лардойла хӀара Ӏазап мегначух вай. Осалчу тӀаьхьенах цӀанлур ду вай, витийш яц цо Ӏазап декъахь верг вай. Цхьана кӀантана йиначух юьтур яц вай, сихделла къонахчун букъ бетта вай. АллахӀ иманца чӀагӀдойла вай, къастор ю хӀара харцо дуьненца вай. Кхиор бац мостагӀчо вай махкахь лай, дуьнен чохь массарел турпал ду вай. Дайша Ӏамийна гӀиллакхо сийлахь ду вай, Ӏама деза къонахчун ларам бан вай. Къонахчо бохьу мохь айа беза вай. Дуьнен чохь сийлахь ю вайнехан цӀе. Ша волчо ларъе еза къонахчун цӀе. ТӀаьхьенна карор ю ларйина цӀе. Дала вай лардойла еъначух цӀе. Эрсмит Абубакаран вац и? Иван, это чьи стихи были? Иерусалим эшар ю-кх только нохчийн маттахь. А, да? И цхьа накъост ву-кх сан иштта хаза дешнаш олуш. И бохуш хӀаллакдер динара къам, и эшарш лоьхуш, и пластинкаш хьийзош. ХӀара вай пластинка ма ду, нохчийн пластинка. Ӏарбо бедуинский культ отдельно йита, нохчалла отдельно леладе. ХӀунда аьлча уьш вовшах кегийчу цунах суп хуьлу, диларш хуьлу. Ца нисло уьш, и дӀакхелур дац цу нохчийн къоме. Шена лай бохуш дешнаш дара-кх цигахь. Лайал юкъадаьккхинарш и бусалба ю бохуш йолу и культ юкъадаьккхинарш бу-кх тӀаккха. Противоречие яц иза? Лай лелийнарш, лай окху дуьнен чу юкъадаьккхинчеран дин ду-кх вай тӀелоцуш дерг, вай дӀакхоьхьуш дерг. Лайна бен везар вац ша санна лай, боху цо. Хьо нийса кхетта моьтту. ТӀаккха лай бохуш лелла бац и бусалба нах бу бохуш, лай шаьш хьалоцуш йолу меттигашах цига Ӏаш болчу нахах лай беш ца лелла уьш тӀаккха? ТӀаккха шаьш лай ца хуьлу уьш? Цундела бохуш ма ду, лайна бай везар вац ша санна лай. Нохчий лай хилла вац, нохчий элий ца хилла. Вайна догӀуш дац и дешнаш. Лазам бу цо буьйцуш берг. Так, гойла, иза юкъе проблема, тахана цхьа нохчаллий, Аллахьий, Маллахьий, бусалбий, иза важа бош и дой, тӀаккха юха олу хьоьга, ас и лайал тӀе ца лоцу хьоьга, ахь аьлча, хьоьга олу нохчо вац хьо. Хьо нохчо вац, хьуна тӀаккха хьо бусалба вац ахь олий, ахь чу туху хьо дӀахьой. И момент исправить еш ю цигахь. Вот тӀаккха чӀогӀа хаза дешнаш ду-кх уьш. И исправить хӀинца вай гимн хаза нехан санна шира дешнаш, хаза нехан санна широн хьаеана и маьӀна оцу гимн дехьа дехьа ла, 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 аьлла юкъе тоьхна ша дика талхийна дӀаяьккхи. ХӀинца-м тӀе вай накъош и ла, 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 ла дӀаяьккхина хаза кечйина тайна вай и гимн. Иштта иза дан дезаш ду массо а хӀуманна тӀехь. Цхьа къастам хила безаш бу, Ӏадит езаш ю, долу, акхоши культ тӀе а лаьцна, вайн тӀе а лаьцна аьлча, тӀе йожийна или тӀе хьарчийна елахь муха ду ца хаьа суна. Цигахь цхьа чёткий ши доза хила дезаш ду. Бехк ма билла, Ӏамош ца боху шуна, царна жимала, сайн хетарг ала гӀерта со, делахь, таханлерчу дийнахь хьадеана хьаьжча, вай мича кхойчу хьовса деза вай. Логический, политический, традиционный массо а хӀуманна тӀехь вилки хилла, цхьа капкан хилла совцийна латтош ду вай. Декъа а декъна, масийтта доза декъана. Барменталь, и хӀун ду хаьий шуна? Вай нахана иштта ца кхета, не понимают. Вот коммунисты, например, они, ну вот, запрещали же вай мотт бийца, ца бийцийтура, да? ТӀаккха нохчий адам дуьхьал ду, когда вот что запрещают, вот, на уровне таком хуьлу, автобус чохь мотт ма бийций, шайн жӀаьлин мотт ма бийций, не говорите на своём языке, говорите по-русски бохуш. Вот эти бабки, оказывается, укрепляли нашу национальную идею, представляете? А сейчас вот этот змей зелёный заполз и вот эти вот мешает понятие, что нохчашца догӀуш ду, что вай хӀара, хӀара вай ду, хӀара хӀокху цхьа вот как-то они втёрлись в доверие благодаря тому, что вот хьалха и вай дин цӀе яр-кх вай. Зикарш деш, мовлиднаш деш, вот это время. И 30 лет же, как к нам ислам зашёл. И вот так вот потихаря озвучивать ца деш. Мотт ма бийца ца олу, хӀума да ца олу, но и как-то люди в замешательство приходят, потому что они не слышат, как им запрещают быть чеченцами. Это всё делается так аккуратно, ювелирно, хули на, цхьа вот микрохирургия, прям тончайшая. Цундела нохчий хьалагӀовттур бара шуна, если бы они услышали в открытую. А это же делается потихаря, Барменталь, кхетий хьо? Бисте кхелла, Заза. Де кхета, муха ца кхета, со вац, сайн масо аьлча, цхьаболчу гергара царна къийсалуш оцу чохь. Шайн орамаш мичара хьадойла хьовса, хӀара хӀун ду аша лелош дерг бохуш, царна къийсалош ву со, цхьа текхарг санна, и чӀогӀа цхьаьна тамашийна, цхьаьна кхетта, и церан аллахь бохург, вай лаьхь бохург, лаьхь санна текхарг санна текхаш, вай логах хьаьрчина, цкъа вайн хаза мотт буьйцу, нохчийн мотт буьйцу, хаза эшарш йохуш, патриотический эшарш йохуш, вай гуттар айдеш, вай хаза дуьйцуш, вай сий дуьйцуш, дуккха, тӀаккха хьаьрчина, хьаьрчина, хӀинца логах хьаьрчина, хӀинца шаьш нохчийн къомано шаьш муьлш ду, шаьш мичахь ду, шаьш хӀун леладо ца хаьа. Заза, иштта хета-кх суна. Вот даже, знаешь, молланаш буй, вот когда вот не так слушаешь их в интернете или где-то, а вот моллица, когда, ну, вот в гости пришёл молла, да, или мы пошли там в гости. Вот я вот заметила, цхьа молла вар, мы как-то он к нам приехал, и вот этот молла, он обстановку, такую вот древнечеченскую нашу обстановку создавал. Понимаешь, они вот как-то наловчились и хӀумаш лело. И вот такой уют, прям как будто бы я попала в какое-то наше горное село, аж вот хуьлуьйтуш, вот до такой степени они наловчились. И вай и нохчийниг дуй, иштта даржа дуй какую-то вот вкусовую добавку. Вот для твоих звуковых, для ушей, для глаз, и вот какой-то вот отправляют тебя вот в эту саманный дом, хуьлу вай юьртахь муха хилар, саманный дом, запах этого древесины, и цхьа нохчийн уют йой цара, и впихивают тебе этот наркотик. Понимаешь ты? Вот я в этом сама участвовала, я вот это на своей шкуре вот испытала, и вот до сих пор это вспоминаю, как они умело, цхьа цӀена нохчийн мотт буьйцу, это же подкупает. Цхьа дош гӀазкхи а доцуш юккъахь, цхьа цӀена хуьлу, вай варидаш, вай иза, вай важа, и юккъахь вот так вот вплетают, как в косичку. Вот как вот косичку вплетают ленточки разных цветов. И ты и не понимаешь, вроде бы ты заплетаешь косу, а там столько разных ленточек, и это настолько тонкая работа, везан Дела, давя на наше вот это национальное, они вплетают этого змея. И адам кхета а ца кхета, потому что наш народ в горе. Вайна тӀе ца догӀуш, хӀун ца дисна? А в таком положении что ещё делать? Только молиться. Я эту ситуацию сравниваю, за хьадешо дала, сравниваю, знаешь, какой, хӀинца до дуьххьара, да, и чудоьттучу хенахь, дин тайпана юкъахь валахь, я дӀан доьзална юкъахь валахь, цхьаъ волура зомбированный. Вала а волий, гӀарч чӀоре на принцип хӀуттий, массаьрга иман дилийта гӀерташ, шайн гергарчарна, чурчарна дуьхьал волий хуьлура, ваххабист олура вай цунах. Тахана оха нохчийн къоман, нохчийн къам дуьйцург, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх дуьйцучул чунах вина-кх ваххабист. Ваххабист бина, маргиналаш бина, хӀума ала йиш йоцуш, хьайн гӀиллакх, хьайн, хӀун олу цунах, культура хьахо йиш йоцуш, хьо кафир вуй, хьо хӀара вуй, важа вуй бохуш, хӀинца иман дилийтина, и ваххабист тӀе лацийтина. ХӀинца обратный процесс ца йодахь, вай уже Ӏарбоша дӀатарделла дойлуш лаьтта. Оцу вай сан тайпа тукхам, и цара чу яздина ваххабист делахь, цхьаъ ваьлла, нохчи ваьлла, царна дуьхьал ца валахь, кхунах кхин суна цхьа результат ца го, шен-шен чу дӀа, чуьра дуьйна дӀа ца дуьллахь, цхьа амал бан ца бахь, суна ца хаьа, вай мича кхийса гӀерташ бу уьш. Да, да, страшно. Чуьра дӀаволавала веза. Самое трудное — это старики. Хаьий хьуна, вот баккхий нах. Баккхий нах, они как-то зациклены на этом суфизме. Уьш кхета а ца кхета мел дийцарх, уьш ца кхета-кх. И хьалха санна ма дац, уже другое. Уже крест-накрест руки, ноги рубить будут, как мух мы эти крылья выдёргивали мухам. Вот так вот. Крест-накрест. Уже всё, шаг влево, шаг вправо, хьайна ма-луъу дан йиш яц. Палец в палец, как синхронное плавание. Ца гина хьуна цара? Вот, саляму алейкум, и акцент еш. Это ужас просто, юк. Молодёжь вроде бы, казалось бы, гибкий ум, цхьа новые технологии, тут послушай, тут послушай. Всё проверь, пройдись, проверь. Не трать время на то, чтобы оправдать эту грязь. Ей было не 6, ей было 18, ей было не 9, ей было 19, в то время росли, в то время это было, то было. На это время тратить ца деш. Потрать время, чтобы сравнить всё, хьоьгара цхьа хӀума хьаяккхина а ма яц, сидишь же с интернетом, слушаешь эту чушь собачью, как из копчика будут вырастать, эту грязь грязющую. Самый кричащий пример, цхьа жимма ойла еш волчу стагана хаа декхар ма ду, окху 400 шарахь вай гӀазкхи вай оцунах коча баьхкичахьана дуьйна да, цӀаллигора цӀа я вай дика лиъна, я вай цхьа развитие лиъна, я вай цхьана ма бац уьш, и 1600 маьждиг вайн дикон деш ма дац, вайн цхьа адамаш хилахьара, чу са дахахьара аьлла деш ма дац, и 1600 маьждигаш дина, цу чу шайн и в погонах моларчий ховшина, тӀаккха Путин ю бохуш йолу и чмо, цо у вас прекрасные мечети, там компетентные люди работают, очень образованные, бохуш хилча хьайн юьхь дуьхьал. Да? И аьлча тӀе дацар, когда Путин сделал комплимент, это уже надо было всё это бросить, оплевать и затоптать, да? Вот странно. Компетентный, то компетентный для кого? Для Кремля? Хезира суна и ахь хӀинца аьлларг, эту запись я слышал. Вообще балдёж полный, а? Хьерабевлла. ТӀаккха цу маьждигаш чу ховшина ма ца, окхуза вайн тӀаьххье хьалехкина уьш, хьалехкина ца Ӏаш, вай кхуза хьа а дахкале, кхуза буха ховшина Ӏаш бу-кх, Идигов вари, Закаев вари, уже шайн бух кечбина, вай тӀедагӀахь, кху Европе, кхечанхьа, вайн чу ца дагӀахь, вайн деша дагадагӀахь, вайн университет яккха дагадагӀахь аьлла, бух хьабаьхкина охьаховшийна ду-кх Идигов вари. И Идигов вари, Закаев вари, они страшнее даже нынешней власти. Иш кхин боьха ма бу, гӀоршам хӀумма а ю. ХӀинцалерниш-м хотя бы зикарш дойту, там какие-то там что-то. А эти же полностью будут крест-накрест. Это же твари ещё те, которых свет не видывал. Эти сразу, не отходя от кассы, в радикализм вводят, в самый-самый крайний радикализм. Или дӀабахийтинарш хӀорш ма бу, уже ж это доказано. Вот эти все смерти и все эти, в иракских тюрьмах томятся невесты ИГИЛа благодаря вот этим Закаевым, Идиговым и так далее, и компании. Абсолютно верно. Демоны, демонаш ма ю уьш. Эчей и Гамлет играть деш ца Ӏаш, какого чёрта, тварь, влез во всё это? Ох вы сволочи! Демон хилам цхьа агрессия, цхьа страх хила еза царах. Оборотнаш ю-кх, они меняют окрас прямо на глазу. Хьуна юьхь дуьхьал хьоьжуш, окрас хуьйцу-кх цара. Томсо гуш ву-кх вайна. Или гуш. А, ву. Ужасное зрелище, а, тварь. ХӀорш демонаш шалхьара вай цхьа кхераделла, цхьа самозащитина, цхьа самопредохранениена хӀума дийр дара вай. ХӀорш демонаш яц, хӀорш оборотнаш ю, хӀорш вайна юьхь дуьхьал кхуьйсуш, юьхь дуьхьал Бисер олу цунах, муй поговорка, пословица. Бисером нас, короче говоря, усыпляют, да? Оцу Нохчийчоьнах цхьа религиозный ферминах цара по разведению будущих торпед, да, фанатиков, миччанхьа шайн на свои интересы, на свои какие-то войны чукхийса, вайга кхиа а бойтуш, вайга лела а бойтуш, тӀаккха царах, цара гӀазкхашна торпедаш кечйойтуш. И хӀума цунах. Оцу вай Нохчийчоьнах лаборатори олу цунах, ферминах цара по разведению агрессивных волкодавов или там собак каких-нибудь. При помощи, главный инструмент — это, конечно, религия, ислам, исхлам. дунья — это ничто, нас ждут вечные сады и там всё остальное, короче говоря. Дунья для них, то есть они будут питаться дуньей, а наших сыновей, наших детей отправлять в эти мясорубки. Неплохо устроились. А давайте поменяемся. Вы потом получите всё, а нам всё отдайте, аьлча. Они на такое не согласятся. Надо спросить у них, не хотят они поменяться? Этот Бен Салман, они что, Бен Салман, чтобы хӀун яра и? Кхано кхочуш ерг, царна юьту вай, ша ерг, а хӀара дуьне вайн, как они хотят. Цхьа бунч ши там, герш ши, цхьана взрывчаткаш йохкуш ши, да, ма ца деза, оцу ши коьрта чохь мукъа вала цкъа, оцу ши коьрта чохь цкъа маьрша вала. Хьо маьрша ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха хьайна цхьа хӀума Ӏамаде, цхьа жима дуьнено хӀун леладо там, цхьа юриспруденци хӀун ю, кхиерг хӀун ю, оцу международный законо хӀун боху, право хӀун боху, хьажа, хала хӀума ма дац, автомат ца оьшу хӀинца. Автомат оьшуш хьал дац таханлерчу дийнахь кхузахь. Хьекъал ду, цхьа жима хьекъал ирде, хьекъал тоде, гулде. Хала хӀума ма дац кхета цигахь. ХӀара Эспин Абу-Бакар охьахиъна-кх вайна, короче, одна сторона медали, цхьа хӀу, побрякушкаш техкина шена тӀе, цхьа суьрхан куйнча чабанни куй тиллина, вукху агӀора пес ю кхунна кхочуш. Ты определись, ты кто? Ты что несёшь? Хьо муьлхачу агӀор ахь хӀун леладо? Я шизофрения ю и двойной. Разделение личности ю хьан? Кто Барменталь? Я не знаю такого. Цхьа стихотворец ву-кх Эспин Абу-Бакар бохуш, вайн нохчийн маттахь стихи язъеш, вай шаркъ дӀахӀоттинчул тӀаьхьа, вай муьлш бохуш, асхьабаш бохуш, тӀаьхьа чу етташ диларш. Дешнаш хазахетар ду доккха. Асхьабаш, вот это всё. Где мы, а где они? И шиъ некъ дӀакхехьа гӀерташ, цхьа хьо цхьа бурлаки на Волге санна ду, вай нохчийн къам бусалба динах дӀакхехьа гӀерта вай, и цӀандан а, нийсдан а, защита мусульман по всему миру конституцияш чу язйо вайн, и цхьа нохчалла дӀакхехьа гӀерта вай, цхьа бурлаки на Волге санна, эй, ваьш, горе от ума ду, да? Эй, ваьш, ваьш проблемаш еш ду. Нохта дац, и со нохчи ву, сан динца хьан бала бац, со сайн каш чу вижа везаш ву аьлча, хьуна тӀе да цхьа эхь ду, я хьуна цхьа, я цхьа, суна эхь дина цунах хӀинца-м. Хьаник муха лийса, сон бехк ма била, Барменталь, тал олий, муха ду? Доктор Барменталь. А, бехк ма била ас, нийса аьлла. Вот и хьо вари те моьттуш со и Эспин Абу-Бакар аьлла, хьо чу хьахийнарг, и ладугӀуш Ӏийра со, яъни, си элира. Вот действительно, да, ас хӀинца хьан ву элира-кх и нохчийн мотт бовш бу, хӀара ду, важа ду, олий цхьа тревога йоккхий, движение йоккхий, юха дона и ва рахьматуллах, къутур-путур олий, пайхамаре цхьа историяш йийца, дӀаволлой дона, эца Ӏарбой, короче, дона, эца ги оьккхий, дӀавоьду-кх иза. Хьо цкъа определись, гӀазкхашна дена, хьо хӀун юьйцуш ву, хьо нохчийн мотт ца байта гӀерташ ву хьо, я Ӏарбой историяш хьалай гӀерташ ву хьо, аьлла. И вара-кх и дона, хӀунда аьлча шаьш хьарса даханчу хенахь дона, хӀунда аьлча цхьа 100 шо кхаьчча Ӏарбо хьавалийра, шишани, шишани аьлла, цхьа куьг хьалаайина, хӀунда аьлча ял 100 шарахь кагйина болу бусалба дин букъ дона, дӀанисбина аша нохчий, хӀунда аьлча шишани бохуш, хӀунда аьлча, мина аьлча бохуш. Юха ван ве, Ӏарбой и юмаш иза дӀаволло-кх и. А нохчи валахь, холаза цӀа хьуна ден, цӀа холаза куй туьллу дӀагӀутти, юха пес коьрта туьллу дӀагӀутти. Ем на самом деле пес яри, пес яри на самом деле дона. Вот и санна ломаш ю-кх уьш, действительно дона, сийсара элира моьттуш со и вай, и шадерг и гӀурт, и бина, и кегош, и галбаьккхина, и молодёжь галъяьккхинарш уьш бу, хӀара хан дӀаяхана йолу хӀумнаш ю. Къанбелла нах бу, Хан дӀаяхана нах бу. ХӀара вот хӀара хан дӀаяхана йолу нах ю вайн йиснарш дона, къанбелларш, баккхийнарш дона, дӀабевлла. ХӀинца и бусалба дин дӀа а кхайкхина, сан туьйла ю вай, бусалба дин дӀа а хӀотта вай ваьш, вот кхаа декхар дац, бусалба динехь церга Къуръано боху, церга коьрталахь, къурайши бен хила йиш яц. Вот цхьана кӀелара хьаладовла, вукху кӀел кхийсало боху кхара вайга. ТӀаккха вай, хӀан, тхо бусалба ду, амма шун кӀел тхо йогӀур дац аьлла, вукхара эр ма ду, шу бусалба ду, шу тхан ду, шу подсоединяться деш дац, тӀаккха со ма дац, тхо дӀадоху шуна аьлла, уьш хьан чу баьхкина вай, вуха цунах, шайн Ӏедал дӀахӀотто дагадагӀахь, тӀаккха кхечу къаьмнаш, кхечу дин тӀехь болчара, это мусульмане сами разберутся, эр ма ду, юха капкан ма ю. Вай цигахь хала ойла оьшуш ма дац, просто коьртош сен дац-кх. Хьуьлла цхьа корта Мединехь бу, важа Маккахь бу, важа кхин а цхьанна боллуш бу кхеран. А шен къоман ойла, шайн тӀаьхьалонна, шаьш йита езаш йолу тӀаьхьалонна ойла ян йиш яц кхеран. Диларш ма ю чу йиттина шорта. Хьан чу етташ ю уьш, Минци, сан цӀена яц уьш-м. Оха чохь цхьа ролик кхоьссира-кх дуьйхьна до, Гейдар Жемал бохуш вара-кх цхьа. Суна нана гӀазкхи, да азербайджанец, цхьа туда-сюда, цхьа унахь цхьа знаток ислама къаьхьа бохуш, он политик вина. Дешна цхьа долумаш бадаьлча, нийса элира цо вай нохчех лаьцна долу дуьйхьна. До шен феодализм дуьйхьна хӀаллакйина, князей не было, и все дуьйхьна, вуй, дагестанские, вуй, кабардинские князья, вуй, шу бежали, вуй, убежище дуьйхьна искали в Чечне бохуш, дӀаса дӀайо, и гӀазкхи ма ца Ӏа бо, Ӏарба ма ца Ӏа бо, дӀаса аьлча, элира кхоччохь. Цо хьахийна шуна, цхьа ролик ю шуна. Вайн чу баьхкина болу и къурайши тӀаьхье бай, хӀунех дина бай, бохуш, уьш муха чу баьхкина бу, уьш муьлш бу аьлла, и ролик ю шуна, шуна гина ца гина ца хаьа суна. ЧӀогӀа цхьа долумаш бан даьлча, нийса алара цо. Вайна чу баьхкина берш уьш ву, цо буьйцу шуна, Гейдар Жемал вуй, цо. Йо, цхьа конференци вахча дуьйхьна, эцна отравить дина вийна олуш ду иза, иза юха дуьйхьна Африкехь дуьйхьна. Дина ваша, важа, мила варий? Уьрдигел абар, оцу Гейдар Жемалс олуш дагадогӀу суна, йеменский еврейш бу бах цо чу бан. Да, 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 да. Вот и къурайши тӀаьхьенах бу, хӀунех дина бу бохуш, каш вайн чу баьхкина бу уьш, дӀаса. Тахана примерно бу-кх уьш, метте атагӀахь бу уьш шу, къурайши тӀаьхьенах бай, хӀунех дина бай бохуш. Царна еззаг дуьйхьна, цаьрга дӀайохуьйтуш ю, царна хазъелларг. Уьш кхобуш бу. Чуть ли не на гособеспечение, короче, дуьйхьна кхобуш болуш лаьтташ бу-кх уьш хӀинца тахана базбина. Делахь бац хьуна суна-м цхьа а чот дуьйхьна. Я хир ма бац. И коьрта пес диллина, иншалла, машалла бохуш ерг юй, со уже дуьйхьна раьза хьожуш ву-кх цуьнга. ТӀаккха нохчийн мотт буьйцуш хилча, бегги нохчийн мотт, нохчий бу моттара суна, оказывается, дуьйхьна нийса кхеташ ца хилла со. ХӀинца уже различать бан волавелла со хӀорш. Чохь цхьамма олу-кх, иншалла, машалла, хӀунех дина бохуш, короче, законно вохуьйту шуна олий цхьамма. Вот, и Жамбетов санна йолу хӀумаш яц, и иншалла, машалла бохуш йолу хӀумаш. Уьш церан опасный хӀумаш яц-кх, мохь баьлла-баьллачу агӀор йолу-кх уьш. Хьо чохь сийсара цхьамма хьахийра, хьо чохь дуккха хӀумаш дийцира, короче. Просто юкъавала йиш йоцуша, хьатӀийра со. И цхьа ши мунда яьккхина, халифс кхоьссира моьтту суна чу, короче. Нохчий, любойниг, мел молуш валахь, короче, дуьйхьна бусулба вац аьлча, хьох летар волуш ву. Ша цхьанхьа нисвеллера, хӀунех дина дуьйхьна шен тӀехьа стол тӀехь кафе чохь дика къаьркъа молуш бара уьш, короче, Дела хьехош бара уьш туда-сюда, хӀунех динарг аьлла. Бан хьахабора, Дела хьахабора, эвлаяаш хьехабора, хӀинца а хьехабо нохчаша. Къаьркъа молуш валахь, муха валахь, шайтӀано аьлла бах, молле бетош сацо ма хала дацара, и бехина нах сацо бу-кх хала аьлла. ХӀунда бохьу аьлча, хац и къурд чоьхьа балахь, Деле эвлаяаш хьехош амал дойкъу цара аьлла. Деле эвлаяаш хьехабора, ца хьехабора, цхьа а аллеххий, маллех ца хьехабора. Эца молуш болчара бац. ХӀокхара дуьйхьна, шуна хӀокхара егги ошибка ю гӀай шуна. ХӀо гӀазкхий дуьйхьна, дукха дуьйхьна, цхьа понятие ю-кх хӀокхе, короче, бегги Ӏаьржанаш, короче, дуьйхьна, до вай цхьа китайский кино чу Ӏаьржа дуьйхьна, и цхьа Брюс Ли вайза вайн, и цхьа Джеки Чан вайза, вуьш все на одно лицо. А хӀокхана, ара бегги нерусскийнаш, короче, дуьйхьна, егги чуркнаш хета хӀокхана. ХӀокхана ца хаьа нохчий буй ца, гӀалгӀай буй ца, я дуьйхьна карачаевч, марачаевч, кхин массо къаьмнаш дуй ца, все на одно лицо хета хӀокхана чурки. ХӀун яхьа динарг бохуш. И йоккхера беда. Вот и санна беда ю и церниг, Аллахха, Деле сравнить вара. Аллах, Аллах Дела, Аллах Дела бохуш ду, дӀаюьллила хӀинца. Эй, я Дела, Аллах, определитесь, олу-кх ас. Я чо ба Нохчийчохь тахана хӀун яхьа дина, и ала ваьхьа шара вац, Дела вахана шен вара ден нахал сеттила олу аса-м. Аллах аьлча, Аллах хӀу ю олу-кх ас. Аллах хӀу ю? Сайниг Дела вахьаниг хӀу ю олу-кх ас. Иншалла, машалла. ХӀу иншалла, машалла? Дала мукъ лахь ала. Дала лиънехь хир ду ала. Дала мукъ лахь ала, хӀара ала олий. Чу хӀу я моне олий. Нис ахь дуьхьа мостагӀа бен Ӏаш ма ву со. Я вара ден нахале цетӀел хӀокхеран кхоьруш волчу шен вара ден вале хӀокхеран Аллахе хӀокхеран Мухаммедах дуьхьа веш волчу нахале шен вара ден нахале. Тварь шаьш ма яра йолу дуьхьа. Шайн дуьхьа бийца дай боцуш дуьхьа, шайн дийца дуьхьа цхьа а хӀума доцуш дуй, цхьа а гӀиллакх йоцу, мичара Ӏайолай ца хууш, хӀара нохчийн мотт буьйцуш шу вайн бале йоьллуш. Аллахе, маллахе, хӀун яхьа динарг, шайн вара ден нахале дӀаваша шайн Афганистане, шайн Саудовский Аравие, хӀун яхьа дина шен. Шаьш тӀелоций Ӏовса цара. Шайн ден дакъаш декъадеш, хӀун деш шу Европе вахьа хойшина дуьхьа, кефиршна юккъехь. Мерседес тӀе, БМВ тӀе хойшина, а? Тварьш дуьхьа. Долларш, еврош кегош. Хьовса шаьш тӀелоций. Шайн братеш мусульманаш дуьхьа. Лоцур ма бац. Висал, обарг, висал, бехк ма билла. Дера со-м наггахь юкъ йоккхий, сайн дог эцаш дуьхьа, къамел дора ас дуьхьа. Тахана гуттар таделла кхера, вукху Мерседес тӀе, джипаш тӀе хьош, шуна вайн тӀе цӀука йоккхуш, вай дала дӀа а хьийжош, хӀорш барста беш, кхара еза машинаш хьоькхуш. Гуттар гуттахала кхера гӀуллакхаш тахана. Делахь схьа а мер ду, эца вай цӀахь бакъдерг аьлча, эццул чӀогӀа и галеш тӀекхоьхкиний, и нехь диний, и бусулба динах беш нах суна бакъдерг аьлча кӀезиг го уьш. Ну, и формальнаш ела цара дуьхьа. Дала бу хастам. Рузбан дийнахь дуьхьа, короче, дуьхьа, машен дуьхьа, кетӀа дӀакхоттийна ца юьту уьйтӀа йоккху. Вай уьйтӀа хӀунда йоккхуш, дӀаваха веш вац аьлча, Делахь рузбан де ду дуьхьа, тӀех волчунна дӀаса, дӀавала, Делахь баьхьа, Делах ца кхоьруш вара, хьо хьанах кхоьруш ву тӀаккха волий, дац ас-м издеваться до царна тӀехь. Хьоьжуш дуьхьа, эца и ден, эца Европе дӀабаханаш буй, суна боху тхан герганаш бу цигахь дукха бе. И ша бег цига дӀабахана, ша беш машалла, иншалла, хила Ӏаш бу-кх. И галеш тӀекхоьллина. Эца Европехь бу-кх, и шайга, и шол эца Европехь гулъелла ю-кх уьш. Цунца со примерно дуьхьа, со вешар вацар-кх дуьхьа, например, дуьхьа, кефирш юкъе вахи, иншалла, машалла бохуш дуй, церах ваша ца веш, со вешар вацар. Ас шу, а хӀун дӀа шу хӀорх, соьга хӀокхеран хьо хӀорш хӀума диса. Со хӀокхерах ца веш дира Ӏакх. ХӀокхара вай Российский Федерация, вай хӀун аьлла, вай Российский Федерация, хӀокхара юкъе ваша ца тӀе туьйраш деш Ӏаш ву со хӀорх ас.